Me tahtsime teha koos näitust oma kaastudengitega eelmisel aastal. Kuidagi meil nagu klappis ja siis mõtlesime, et teeme ühise näituse ja panime midagi kokku ja meil see sama näitus enam vähem on olnud ka Münchenis, mis ta siis on, Munich Jewelry Week, Smuk, eelmise aasta juunis. Enam vähem sama, ruum oli väiksem ja kuidagi, jah, et me vaatasime, mida panna üheskoos ja kuna see näitus tuli suhteliselt hea välja, no, minu meelest, ega ma ei tea, mis teised arvavad. Kõik on siis Göteborgi ülikooli metalli kunsti magistrandid ja kolm neist on juba lõpetanud ja neli siis veel õppivad, ehk siis koos minuga viimasel kursusel. Üks põhijoon, mida just näiteks siin pool on näha, on see eestikeelne nimetus, ta ei kõla nii hästi, anum, aga ingliskeeles on see vessel, mis tähendab tegelikult ju anumat, ta tähendab ka laeva, võib öelda ka inimese keha kohta vessel, ehk siis, et ta on selline natukene konseptuaalsem või kuidagi selline, et see ühendab neid ja siis siin ongi kuidagi see metalli kunstis või siis just nimelt rohkem käsitöö poole kunstis on see anuma teema on väga nagu palju käsitlust leidev ja sellel on ka ausutatud turgu. Ja siis on konkreetsed ostjad, kes näiteks kogujad, kes ainult koguvadki vessel nagu anumi. Ja siis sealt võib-olla on see mingisugune, noh, kõik ikka muretsevad, et mis pärast kooli saab. Et äkki ma peaks ka tegema mõne anuma. Mul on ka see mõte tegelikult, et äkki peaks ikka ennem lõpetamist kaks asja peaks tegema, ühe anuma ja ühe tooli. Et see mure on kogu aeg. Aga siin on need mõtisklused, et kes mõtiskleb siin üldse anuma kontseptsiooni üle, et mis asi see anum on, et kui vähe ja kui palju sa saad näidata, et sa saaksid ikkagi nimetada seda anumaks. Või siis erinevad tehnikad, alates vanast sepa kunstist, kus ütleme, siin on üks näide, kus kasutatakse täpselt sama tehnoloogiat, mida kasutati raudtööde tegemisel. Või siis teine on hoopiski täiesti uus tehnoloogia, on põhimõtteliselt pronksipulbrist üles ehitatud. Et see on selline eksperimentaalne magistri, kusjuures see ei ole isegi mitte magistritöö lõputeema, aga ta lihtsalt vahepeal katsetas. Ja noh, mingid igavikulised teemad ja noh, mina võib-olla olen kõige konseptuaalsem ja kõige laisem käsitöö mõttes. Aga ja siis ja üks tütarlaps, tema üritab siis metalli siduda tekstiiliga. Ja noh, lisaks on tal see tagamõte kasutada sesoonsust oma töödes, et ta üritab videot oma tööga seostada ja videos siis näidata seda selle käsitöö või selle töö, mida ta teeb selle ajalisust või selle nagu aastaaegade seosust ja näidata seda ka, et see kõik võtab nii palju aega ja et me ei tee, me ei saa kogu aeg teha tamp taga, et on noh, nagu loomadki puhkavad, et inimloomad võiks ka puhata vahest.